Tatangnya kuma pilihan tatu adu palini bata martangiang mahita. Ale bata amanami na di Banua Gijang. Hodo hararoan ni saluhut sidol lehon nadengkan. Duhok nan sauli basa na maulidus. Upasat tayo masya na mamitu kami pilihan nami tuho. Saya jalong may gabewan na hutus di julong. Paso-paso may nalaramoti asal perkasihan kami pilihan on. Pati pulhon harajong di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maruhan nami marhite hite totim. Asalam tada kami orang ni silolehom itu kami. Asalam kikir kami mandok mauliate tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aleaman nami dari Banua Gijang, saya pinarbadi mangkuat, saya Roma harajom, saya sau malomo di roham di Banua tongon songon dari Banua Gijang. Lehom matu kami sadarion hanguluan siapa hari. Saya sama dosa nami songon panisa nami. Di dosa ni dongan nama dosa tu kami. Unang kami tukio tu panggujunan. Palua mak kami sian hangang. Di pasu-pasu jalan ramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dompakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasawar hong ada mena tutodin. Horas Madita Saluhuna, selamat hari Minggu bagi kita.